Evrosano basarımı Evrosano basarımı Sevda tota ihande vesa Teradir kıta zerimi Kıla tota ihande vesa Kıla tota hande vesa Teradir kıta zerimi Teradir kıta zerimi Kıla tota hande vesa Kıla tota hande vesa Seredir betyon emrakı Seredir betyon emrakı Bezer humrakı Dest bine ser mrakı Tanya totsay hande vesa Tanya totsay hande vesa Dest bine ser mrakı Dest bine ser mrakı Tanya totsay hande vesa Tanya totsay hande vesa Mefeteli roza serdi, mefeteli roza serdi, Betmem raola gorame verdi. Bemeytem ser berbe, Sedat otsay hande vesa, Sedat otsay hande vesa. Bemeytem ser berbe, Bemeytem ser berbe, Sedat otsay hande vesa, Sedat otsay hande vesa. Bername Divan Raden baş temaşevanê ma yerciyayê. Ana hafta ma navçeyê Dersim Pertek dişimareydi. Meymanê ma Hasan Ekinci mareydo. Hasan Ekinci jiyan xwe ji Dersim de zavî de Pertek de berdewam keno. Ser müzîgê xebtêno ki bestê zavî zî ê xwe virazeno wano. Ana hafta ma wa ma bernama xwe de ma Hasan Ekinci xwe meyman bigirê ma cêrê de hem ser müzîka jî hem ser xebata jî hem zî ser tarixi û çandê Dersimê makale bikê. Mamosta merhaba, xêr amî bernameyê ma. Xêr min dibê. Xura Dersim de ziwana zavten herkes toşinasne no fakat semadê temaşewanê ma zê wazên ma tu bişinasne. Hasan Ekinci kamo sekeno. Hasan Ekinci kamo sekeno. Hasan Ekinci 1950 de Avacığa de devat de amurridina. Domonyam a çevrede verderra. İşte Domonyam, Cenciramı hemen hemen a çevrede verderra. Uzarat piya işte ma hayvancılık kerdeni, arıcılık kerdeni, yani devdeki üreticilik kerdeni. Ona domonina göre ama sazcını, eski domon ve kalkem cinteni, piyimi cinteni, şemada saz bir zaten. O sırama işte sazcına domonkina musayme derken hatanka ne amaymen kak çede ez hem arıcınken arıcıyım, Çe de saz xo cina aynı zamanda tipya bestok vrazen ebe xo vrazen na parça kon vrat na ki yemina mı xo vrasta zaten zaf teberra parça no zonunu. İşte çe de xorsa cinen me vayn me besto vrazen me işte bazen bazen ya arkadaşını telvo vayn me. Mua ez tora çi persa yani tozi va to mesela domane da xura ez müzik re alakadar biya çi biya. Fakat mesela tı bestan xu tı xu xu kene tı ser müziği tı bi taybeti ze xebtêne mua ez çi persa yani eno serüvenê to eno şevkê to key û senî wa dest pê ke. Ez hona ke deş ju serre bi mu tambur cintene tambure kalken be eyra muso uzarat famire tambur guret. İşte kewto des bon des se serre mı besteyi viraştı. Para işte yazmışken çede nanro ona hatankay devam ke. Peki mesela eno çi diyor motivasyonu to yo şevki to çiyo mesela mesela çi to motive keno ser müzik xebtiya işte. Motive çi to motive keno beste virastene ya mühendis mühendis niye o ilham o ka ameto vana ya çeflemiş bana vana ya üzülmüş bana vana veya çiğ bana ser vana ondan sonra beste virastene vicna ortaya. Peki mesela eno müzik jiyan da to de seni va yo cate bişeno. Müzik her zaman van müzik ruhun gıdasıdır. Her zaman sazın mere arkadasın. En arkadası mı önce sazım onu. Ez ki çeflemiş bir saz kan odest. Üzülmüş bir saz kan odest. Saz daima arkadası yusunu. Eke saz zinternet ya tamur arkadası yusunu. Yani tuane ema nabend ma yo tekiliya rında esta yani ma yobun ra ma keyfsi bir gere ma saz gene xuda ez be tambur xora zaf fırındak anlaşmış benim yani zon ucumuz zon mi peki mesela ez çizi persa zavi de Dersim'de ser tambur mesela kültürü Dersim'de diroka Dersim'de zav cayıcı kıymetin esto mesela tı ser ena mijardı çuvadı mesela ser tarihte ser kültürü Dersim'de tambur cayıcı senin o tım mesela ser ena mijardı çuvadı. Tarihi Dersim'de cay tambur zaf önemli. Çünkü Ravi dedeyamını pir raberamını tambur cintene şairi eski zaman bir tambur cintene yani cay tambur Dersim'de gayet hurinder. Vazeni matora yona Türkiye bu vaze yona Türkiye xura weş wace ma badi devam bike tarakta xu. Zerfa mırındeka serore beseneka Zerfa mırındeka serore beseneka Kavta hevne kortone aşiro tersamı kırımıta tersamı kırımıta Ah peri peri hizmet o kata şeri Ah peri peri hizmet o sebekeri Zerfam zafzariya, pordega periya. Zerfam zafzariya, pordega periya. Navsono sevetariya, zerfam müdüriya, zerfam müdüriya. Ah peri peri, hizbeto sebekeri. Ah peri peri, hizmeto kata şeri. Zerfa mı gazala Tora düdüna rejila Zerfa mı gazala Tora düdüna rejila Kota deste mordem xızani Düna zire mezela Düna zire mezela Ah peri peri Zbeto sebekeri Ah peri peri Zbeto kataşeri. Saat xweş. Ena beste zî besta to ya? Na beste yê min ya, awa ke ramin vatê min, na beste yê Hüseyin Güneş a. Peki meseleya ena deyre ena Türkî ti zana? Çünkü zaf çiya weş bî. Mesela Türkî ra anlamsız beno ke ji çeneke ser vat ha. Ne Türkiye en jede yê hete Xozatî na beste yê Hüseyin Güneş a veya yê verin nazano. Çünkü beste Xozat ravi zaf rastı i verin xo verin zaf beste xo este yê Xozat. Ya Hüseyin Güneş vrasta ya ke ez van verena yani yê Hüseyin Güneşik niya. Ama yorum Hüseyin Güneş zafındı. Ez zaf az kenzera gayet rındek var. To zaf hol va zaf weş va yani savay mu elazvena mesela ana deyre çiya çiniye mu ez ayzi persa tora. Manara tora zaf spas kene. Ez çi persa tora mesela te bestan xo te Türkiyan xo zuwan de xo Zazaki mesela wani Zazaki nisene. Mesela Zazaki vatış, Zazaki niştiş, Türkiyan xo Zazaki reyde pil kerdiş. Seni va yo çiyo mesela yani zuwan de xo reyde xebitiyayiş, zuwan de xo reyde vatış yo kültür yani seni va yo tatmin deno to. Ka tabii ki kültürü, insan kültürü herkes no tabii ki kültürü mak mare rındu yani maka o kültürü xora a lavka vrasta arde meylo gayet mare rındu no mare wesuna a wesa mara sona herkesi dinemiz keno wesa herkesi krasona çünkü kültürü ma yani ma do kültürü xor wayir vejme yani kültürü ma keno ki vimbo vatana millete mara nawa ke koyt ke na kültürü ma kam uzun olsan iyi geliştirmiş kere cenc bu mesele tojadan ka cenc ma no zono zono xo xo vira kero zono ma xo vira kerdo ta ke qesey bikerek tam net ola açu qesey nekene orira yani kültürü xori wayir vejme kültürü xori wayir vejme ke lawka xo kre wayir vejme qesey kerna xo kre wayir vejme örf adetunu xo kre wayir vejme ke kültürü ma vinme bu ortada. Bele. Peki mesela Türkiye'nin de to mesela Bestan de to de ögeyi ki ser tarihi ser kültürü Dersimi mesela keşeni ayna veyni. Hemen lavki ma pero kamici ke vazi Dersim anarazo yani. Yani mutlaka Dersim anarazo ma. Ya mesela tı xusar mesela en va yo dert veynene xud mesela eski yo Türkiye wana eski yo bestekena va tarihi mi va kültürü mi miyandı bu yani tı ay seru bir özelliği tıxabteni mesela. Muhakkak yani insan ka Allah o ka ye dersin var ister beste yemi bu ister verin bu kamil kuçka dersimle kültürü dersin ama meydo. Tabii ki avvese mara sonra hemik vazel meka daha genişlemiş yani daha gira bu da herkes bumsu herkes vazo. Peki mesela anu mesela mordeme vereni mesela zuwan de xore kültür de xore mesela hamazaf vair vecene hamazaf kalkene hamazaf ay sero düşmüş beni nusene. Fakat mesela ay kıtı veynene lavuki ki yani ya da seni vani jenerasyonun neve ser zuwan de xo ser kültür de xo acaba andı zav vair vecino ne vecino mesela Dersim'de bizavi. Cencema kültürü xo zav vair ne vecino aldırmışsın ekene yani na turvaj smare. Tabii ki vereni ma kültürü xo daha jede vair vecine. Yani lavka xo be örf adeti xo be hemiçi xo daha vair daha tesigna ser vinetene. Cencema zav vair ne vecine xo xo panefine yani. Peki mesela ver mordeme vereni mesela semede yani çiğken acaba mesela şıma en o derdi şıma esto mesela yani ma ser kültür de xo ser tarih de xo ser zuwan de xo bixebti ma müzik xo ma xebata xo ma kitabanê xo eni ser binese ki wa gence mazi eni rayir ra devam bike wa kültür de xo wa zuwan de xo wayir vece mesela en yo xebat acaba dersinde esta İvernuma yaşlınuma ma kırasayımızı Mesela kültür xo vatene wayir ama tersene, çira tersene. Mesela mı ju ra saz mı hona basle kerdi tambur cınıt, ju lawka Kırmancı kalke mı re ceracıke vaka lawkunu Kırmancı vina to beni kene zere. Çünkü devlet ra terse hani 38'de katliam büyü matliam büyü o kadar tersene yani. Yani ters zerde zafi ama tabi vasıtane ki kültür xo wayir veci. Çünkü xo vatene yani kültür xo wayir veci kültür ma filme bu. Sonra o zaman yani keş kav ne kerdi ki kültür ma. Çünkü ma devodu mı devodu domon bini pil domonu zonu ma Türkiye no zonu ma Türkiye pes salık dere. Ya şine mekte vaten Türkiye bu mise kasey kere. Amanka zon xo xo vira kere. O zaman aklı keş ne amene yani kültürü ma ma vira sonu. Çünkü herkes zon xo kasey kes çede ju kelime Türkiye kasey ne kerdene. Pero zon xo kasey kerdene. Pil ra bakız işte neva sorunu dev ma ke bitol kültürü ma hona bivin hona asimile bir cence ma. Yani tuvanin kek ma davara ve cay ame şehir kültürü ma zuan kültürü ma hona bivin. Kültürü ma usul hona ki bivin. Peki mesela ez çizi persa tora nizdi mesela davis sarro mesela belki vis sarro vis supan sarro müzigo zazaki zaf talep veynen o. Mesela biveri de en zaf de Dersim'de mesela Dersim'de belki sesaro zazaki müzik ser tamburu cinene vane fakat nizdi vis sarro herkes müzik zazaki yo ilgi navneno yo çin navneno mesela. Eno süreci eno müziga xebata pilbiyayişi zazaki te seni veyneni mesela. Yani to göre mesela tiki ere mendo ne mendo ya da müzigo zazaki hama xudiyo ne diyor şeyno acaba hama zaf pil bu ve ana mijarda çito. Müzik zazaki evet herkes vazını herkes zira ama na sanatçı may cenci ke nüveci bir kere rave zazaki nozone. Allahu ka ma van me ya verna ama ay berbat kene. Yani sıvanı, sonra sıvanı anlamısı ne kana? Ez ne sanatçı may cenceri van ke haberadımız eresta van rave zazaki bu muse hona Türkiye vazı. Yani toka zazaki no zona bana xete sero yazmış kana uca tsı yazmış kana sık savana ez tabi anlamısı ne kan yani çenten sanatçı mastı. Mesela Hüseyin Güneş esto, Serdar esto, Abidin Bitir. Ya diretel este ni ke zorunu rındak anlasın, ni rındak zona ama hayatı cenci bineke sanatçı cenci ke vane zonu ke anlamısı ne kan ke savanı çık vanı ke anlamısı ne kan. Şu sadece kayda xo bil ya kana falan müzik. Mesela yemi parçadan bir Brahmi Seydmi Brahmi Serva TV. Yılmaz Çelik di kelime kötü bir Paralda devici masonu avacuğa lokanta semenevani ucadı ucadı bu ucadı. İ tedes de fetelnay. TV onda kamıştı kamış censke vejne iddi tek di kelime bi iddi kelime vat iddi kelime vat hani nerede işte Ponse Sıra ve maşım Özgür Gün TV'de program bu ucadı ardırazo muvana parça yemina sma kamış vejavane ada Yılmaz Çelik mi eleştirmişken ucadı bir iddi keşne vat. Yani tuvani müzik zazaki kene fakat zazaki nezane. Zazaki ne ona? Rave zazaki bu musi? Ona lavka vazi. Bale, valla tizi vaşvane. Peki mesela eno pilbiyayişi müzik mesela eno zaf talep esto mesela acaba eno mesela mordemi teberi müzik zazaki ra zaf zaf haskene zaf zaf vazene goştare bonder be mesela eno talep to göre çi seru veci orta. Çi seru ka Zazaca zonu Zazaca gayet kibar orundaki o. Evet kendi vim bu ama gerçekten yani zonu da kibar orundaki o. Orira hem müzik kayda horundaki yani hani vese sonra çıkaka anlamış mekuruk vese sonra muhakkak vazanı gostu. Peki mesela xebat müzik xebat tikizi zahmetino mesela ki ay mordema ki müzik ser xebtino zahmet zancano mesela. Xura müzik hem zahmetu hem maliyeti cezi esto mesela. Tık müzik de xebtene tık müzik de alakadar bene en zaf kamık mijarad zahmet ancane. Ka müzik tabii ki kelimeyi ventene vatene zorlan. Ka na ke mesela şairi ke vani işte Türkiye bu işte Kırmonca mesela i kelime ke veni i vendane in zor kolay nu yani düşün düşün aklı tu nena. Yani o kelime venani jubin ardane imsi jubin kerdane yani emek tabii ki emek vazana ama öf adetim var müzik var zonu var o da ju vayir veju yani. Yani ju vayir veju ki na müzik raveşero İlerlemiş bu herkesi dinlemiş kero pil bu. Kes ke wayir ne veca ama müzik ta da veca mita zaf varata na çe çe de veneti ke kes wayir ne vecino. Yani o da jün nine wayir veco ke nine rave bero. Yani tu ana anu müzik ko vrazino eğer şare ma wayir vecosa hama zirahat pil beno hama zirahat beno. Sarma genelde wayir veco ama judi bin wayir veco ke a müzik rave bero yani sanatçı pero ay bumsa ay vaze. Yani zaf mordemonu ma da esti beste Fransa'daki çele nuru veneti kes nozunu mesela ma Fransa'da ma de bir televizyonda ma direkt kanalı vardı ama ma destere yani rave nusune. Yani o da bu yine deste ma biliyor ki ni rave şeri yine daha rave bermi daha genişlemiş ve yani daha herkes yani sabah over şiayış rave şiayış gerek yo wire veciayış bu. Yani o da ju wire vecunni. Yani ju mara wire vecu. Ama daha jede vrajmı daha jede şimdi nu kültüre ma daha vecumuydu. Bele. Matura zaman yona deyra veşi vuaze. Sodetiç kevtaya esto koesuri ere zalim tayho marafina diri marafina diri Esare hoceno na dersim rasonu seveno gegane ma biya xo Esare hoceno na dersim rasonu seveno gegane ma biya xo viri. Usaramo dersim biye şayi tede hurdi hurdi yena şici yavayi şici yavayi Eroli kenat vile xod sevtmeke mütekerda baxtena düzgün babayı Eroli kenat vile xod sevtmeke mütekerda baxtena düzgün babayı Erna Ahmet arıyorsano Tıkeçine bir yana Velat viranu Dersim viranu Halat Horasan'ı veramı besu Garip hese derdi torabın alo Halat Horasan'ı veramı besu Garip hese derdi torabın alo Onlara zaf spas kenet, onlara yo dera veşva mare. Ez çizi persa mesela Huita mesela şima müzik yani müzik seru xebtênê mesela ti sabah xwe mesela xwe ser mesela ti dişmiş be mesela ti çi mesela ez enî müzîkî senî wa hema over bara senî wa hema pîl bika mesela enî ser mesela ti dişmiş ben acaba? Ya da enwa yo xebata tu enwa yo niyeti do esto. Ez tabii ki düşmüş ben ki müzik akavrazın daima tanıştırmış ki herkes bu onu herkes peşu ama o olanak maddesi de çinu yani. Olanak maddesi de çinu. Kak sanatçı zafi. Her taraf para sanatçı yani. Kam krasa sanatçı. Adı ju ki isa ardu var cayda balamsı caybi ya albümü vras ya çıkır sonra ama yama sponsorum açnu. Ju ki mara sponsorum bikero rın beno ma ravi benme. Ama kes mara sponsoru ne keno? Orir ama uğraşmış nemme. İşte ya vrazım içeden bu artık cenzör zaverden. Yem lazım nuju müzik öğretmeni. Zaten parça koy este. Bu koy vrazan o gerçeği tercih için ha. İşte bilgisayarı da arşivlemişken yazmışken içeden al. Peki mesela hani mordemi ki müzik hani mesela yeni şımara acaba beste vazene ne vazene yani bir şımara beste bu vaze şıma yani tavrı şıma seni va beno Juk buazo beno ama ne vazen nenka jravune kes ne vazen zafra dime ne günü ju ditem kevtra dime mesela zamanı Serdar kevtra dime badu mıcine daha doğrusu açıkçası zaman kasayı kez çi ters kasayı kan baba neden to hani denizi yoksa berdenin av xilisiru ondan sonra Gökhan Büyüktaş'tır taş herhalde o pefeteli Almanya'da mordem temekin mi var bir o danzı o nimeti var. Yani ta sanatçı doğru ta sanatçı esti ki cenc bey işlerse bir tutulmuş beni ama beston işkini vrazı. Nazara hazaracını veya değiştirmiş keni. Ait ne bana zaten yani euro emek bin kaleme robonze bir tane name kuvvetin da kırıldı niye? İşte ya beklekin. Enka eymaz mesela müzigo zazaki de mesela en sorun o pil mesela maçı veyneni müzisyeni ma esti mesela venge cinzi weşo hoylo mesela fakat nişte beste xu bike mesela tikin over tova ya mesela zuan nezane zaten zazaki var fakat zuan yok nezane ay ki zuan nezan bu nişte beste zi buku ez wana mesela müziga zazaki de perskreka pil yani sorunu pil heza envav yani veng esto zuan weşo naziko hoylo fakat müzisyen ma veşin işte beste bike. Tabi inkar ravi bir kere müzisyen havuk müzisyen var ravi ravi aslında zobmusu kültürü hobmusu zobmusu o Türkiye revdan lavuk revadu yani. Yani belki o hatta ser o vanı yalnız o vanı belki o gün uzunu kuca savanı yani. Yani o bu zonu Allahu kuca kelime hakkı sonra a savana abi ko a yönetmiş karo. A yönetmiş karo yorumlamış karo yani daha genişletmiş karo daha iyi karo savana. Ama Ravika Zazaki'nin zonu zona hatta ser o van o zaman ne ben o? Yani tuane yani ay meydan yan uğrundak. Tadakra zon yan ay. Yani sonra eğer zuan bizan bolsa en o sorun zi ne ben o cedi mesela. Yani hama pilkan hama over ben çok haber tabii zok zona sorun ne vücudu. A kelime ak uca lauka ko vanu savana ay anlamış ki o ay daha yorumlamış ki daha kanu yira daha kanu yani vrnidan uzu yönden uzu daha kanu me oru beste vrasta belki me yorumum kemmendu belki ama beste tam medo nereden o zaman iyi müzisyen ki avata anlamış ki na kelime savana ay daha anorazo daha kanu yira daha anorundaki yani. Belli mamosta ma tora zav zav spas kene qala toya peyinzi ma bigiri ma ba'di bernamaq bade enka yani ma va van ya yani ma qalike ma ma tarakhna ma qısa toya peyinzi bigiri qasamına peyne qasamına peyne kam ke televizyon olsa ma seyir kun ala okumaktan salam mesu peruz goştano peruz xobi xir bu sonu goştano sonu xobi xir bu daima wes be war be ebe haşti bimane doşti bimane zazaki de bimane lavkon ma bimane ma zav spas kene temaşevanê ma erciyayê ena heftezê ma me peyniya bernameyê xwe meymanê ma Hesen Ekîcî mamosteyê ma ma nêşikit ame meymanê ma bî ma cêra zav zav spas kene heta nara hefte sobî bername xwe re weş bonê bi weşî bimanê xatir bê şima. Qazaxa sure kerda payî sere bonde kewta kayê Fanila sure kerda payî sere bonde kewta kayê Vakeyeno sano du bawesano Tıvane çiçeğe ko sultan babayı Tıvane çiçeğe ko bokır babayı Tev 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 veyveka Tev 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 çeneka Tev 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 veyveka Tev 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 çeneka Ere to takıl sere mara veto Pepo pepo Titahan derinde kal. Porxuyorunda kozerdo, ona ne vesane kerdo. Porxuyorunda kozerdo, ona ne vesane kerdo. Erina çiçer ya hak telay da beto. Rındaki ato zere ma verdo. Rındaki ato zere ma verdo. Tev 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 veyveka Tev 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 çeneka Tev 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 veyveka Tev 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 çeneka Ere to takıl sere mara veto Pepo pepo Titahan derinde Hala endirme vende sone xamir nata belve torani. Hala endirme vende sone xamir nata belve torani. Eremre derdo kulo mere xo Tu sonda kuna vrara kami. Tu sonda kuna vrara kami. Tev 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 veyveka Tev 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 çeneka Tev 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 veyveka Tev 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 çeneka Ere to takıl sere mara veto Pepo pepo Titahan derinde.